ahora va para bien. Ahí, póngale para que la gente sepa dónde tiene. ¿Para qué? ¿Para qué? ¿Cómo va a salir hoy? El problema es que si debemos no vamos a ver esto. Pero no te preocupes que la voz no va a salir nada. Eso nada más se pondrán unas imágenes transferidas así montadas y punto. Un pisco nada más. Esto lo ven el miércoles por la tarde, televisión el día. Esta noche a las 4:30. A las 4 de la madrugada. No seamos ya, lo ponen de 4 a 6 de la tarde. Después de hombre, ponerlo, lo camino yo para adentro. Digo, dame una hora de